Muy buenos días a todos, bienvenidos a mi canal. Hoy les voy a enseñar cómo descargar un amplificador para nuestro computador, ya sea de mesa o portátil. Bueno, comenzamos. Lo primero que tenemos que hacer es abrir nuestro navegador. Luego en Google buscamos así, tal cual yo lo escribí, Voicemeeter. Presionamos Enter. Vamos a este primer enlace. Esperamos a que nos cargue la página. Este es el amplificador que vamos a descargar para nuestro computador. Bajamos. Acá donde dice Voicemeeter 1.0.7.8 S-File, le damos instalar. Acá escogemos en qué ubicación queremos que se nos guarde el archivo. Yo siempre escojo escritorio. Ustedes pueden escoger el que quieran. Yo por mi lado escojo escritorio y le dan guardar. Yo no le doy en guardar porque ya lo tengo descargado. Esperamos a que se descargue. Nos dirigimos a la ubicación donde lo guardamos. Por mi parte, como dije antes, yo lo tengo en escritorio. Le damos doble clic. A algunas personas le va a salir un recuadro como este. Le damos sí y listo. Luego cuando nos aparezca este recuadro, que es el instalador de dicho amplificador que vamos a instalar, ¿verdad? Le damos clic en instalar. Ya nos dice instalando. Esperamos un momento a que cargue nuestro instalador. Luego nos aparece un recuadro que dice instalación completada. Reinicie su portátil para finalizar la instalación. Le damos a aceptar. Acá se nos abre una página, la página oficial del programador de nuestro amplificador. Cerramos, ya podemos cerrar el explorador. Luego nos dirigimos a la lupa que se encuentra en la barra de tareas y buscamos el programa. Le damos clic para que abra y ya lo tenemos ejecutado. Luego nos dirigimos a nuestra barra de tareas de nuevo, el icono de sonido, y aquí en esta pequeña pestaña que nos sale acá donde dice qué dispositivo está seleccionado, yo por mi parte tengo el altavoz normal. Seleccionamos ahí, luego le damos donde dice Voicemeeter Input, damos clic ahí, luego nos dirigimos al programa y vamos aquí donde dice A1. Damos clic ahí, buscamos la opción que dice MME, altavoces, barra inclinada, auriculares. Damos clic ahí y ya tenemos configurado nuestro amplificador. Vamos a probar con cualquier archivo de video que tengo acá para que lo vean funcionando. Bueno, este reproductor como tal tiene un amplificador incluido, en el cual podemos subir el volumen hasta un 200%, pero lo vamos a dejar en 100% para que hagamos la prueba. En otro video les estaré explicando cómo instalar este reproductor. Bueno, vamos a la prueba de sonido. Usted no miraba, quítese de en medio. No se irá a ninguna parte hasta que le pague el tinte. He dicho que se larguen. Ah, ¿tienen placas? Nosotros también. Oigan, tengo trabajo y me están molestando, ¿vale? Cheryl Barnes del FBI, unidad de fugitivos. Buscamos a Paul Hayden y la necesitamos. No me permiten hablar con usted. Ha entregado a un agente. Ha desaparecido. Suponemos que ha muerto. Oiga, necesitamos información sobre extracción, comunicaciones. ¿Cómo contactan con él?
Deme su número. Rápido. No les enseñan Entonces, como pueden ver, ya ahí tenemos nuestro amplificador funcionando correctamente. Ya si quieren desactivarlo, vuelven y presionan acá en el icono de sonido, le dan acá donde dice Voice Method, le dan clic ahí, seleccionan el controlador normal de su computador, que vendría siendo este. Le damos clic ahí. En otro video les estaré enseñando cómo configurar con el mismo amplificador para que suene en unos audífonos Bluetooth y suene a la vez en su computador, o para que suene en dos audífonos Bluetooth a la vez. Esto ha sido todo por hoy. Si les sirvió, dale like y suscríbete a mi canal. Comenta cualquier problema que hayas tenido, cualquier inquietud, leeré sus comentarios.